Fugitive episode 1 Ziak tu Tony Daral te a mangai Chiar tu HJ Ral te Zautan sanga han tho theilo zia em hi chu o thote dari teridon pimoi te chuan ati laka Zautan sanga chu a room trua na dar thum thleng kamenga sin kaning cho min aisan meiru Saturday ani tho ati nuwa puan chuan ein lukhup le sawa ninom lutuk games in khela in meng vak ringot zel mutna chang shilo thona chang shilo ti chungin anu chuan bukbona chan taw soka an pairo ha adam mel zetin wanglai ni akeu nuapa Zauthana u somi chuan tuk verdar thalanga nota azai pa arata Zauthana naw rol thar exer lapo adaron hole peklo apeng koile ani ma na numoite Zauthana la thona nge ronti tu sangte chu en chungin vakai thote I thian pa ve so am buai thlak mai alo tia sangte chu Zauthana ruma alut ngala hey boya thote voin kha kalitum lo mi kan group blanket soup kha ti pa ina thian pa apot bora thianin kom ngai le in zui chot an ni boka anin po viau hui in vanin hlom tak ti chung chuan aron tho ve maya I bike king mero ka bike ke ka siam tir dai sangte chuan alo tilia trong to lem lovin Zauthana chu a tho chuaka a ham ba hi ba ya he imulik le pekani mo hu sangte rak lut chu nernongin azuk mela kei ain imulik zingzok ngoi maite ati supa anin zui chuak ta a Zauthan sanga te hi mission venga chengin apa hi Aizawl Government College a lecture ni in anuero engma athoklo in lama atangkai em thung u somi hian MA English azir zo ve chi a an thenom te skula na zon pa in ain hlo ve meka anawero BA Pol Science zirin nakuma a graduate ve angchu an ko saka sang falua lo na a an mamo tok ero an nei ve thei zela apa hi ko shanupa ani boka an pui fanau te po a hruai thaviau Zauthana po hi ngai tu mel vakin langlo ma se inkhom le Sunday school kai te chu taima fu rawa thalai ngan ni an lom zong a ho ve a nimin mai khan MZU a geography department a admission an zukla ve a class 0 an latron lo tuk thuan ei khama phur fashan lovin a in siama an group sum tuak nan blanket an sudon ani sairang lampang panin sangte nen chuan an lim pura anin bemang lo sangte nen hian kum khat chuak ni in anin hnai boka te tanga inkom anni unaw ang main anin po to ama ain sangte hi ate hleka anulami phian nge ngai zong mu thei fu Zauthanero ami zia hi a boring lek mo ti thei tur chi ani mela phei chuan an veng anana na chuan leirol ho star ron hlo dana a chelem lo ti alang a chal ar phak te amit meng dum phim kak lian lek amit mulsai eratan te chuan meichia hip viau a narngul po anui na tet line a siam sakna saboka abang asang viau a moi chung chi a khwa wang om hi ani chuan a tuai ti in a hnual suat fawa ma se ai me riau rui hlawa atal boy ve lem lo boka a kha to ka mai ziala chu khi ani mai avuna enga anung sar mai aria de una a moi tok tak ero ani fit rukla inches ni ani a apa ne nanin chen chi anin suk na mun tur an thlenga picnic pa akal an ni boka an thom an ngal hle hruai tu te chuan na anan sem zara in su ve dang po an om khwa chuan azir boka then khat chuan tuyan lo cheng man mo boka Zauthana po ain ti hlim chop ve ni ngei turani a tho hlim mel ang nur ka chu apu to bik lo bialnu hi pakhat anei ve to a van duai thlak takin thisen kan sarwangin a boral to a kumthum lai chu aliam to na a meichhi angai sakta me lo games chu aril ruwa alian ta ber mai Zauthan solai so han lai khorula sipulin hi kan phanga tui kan chung mai don ania
heti rongot chuan suk fai har don tlat an hruai tu pa chuan ati a bong tu thlo chu la in a lai tura na tho hi chu an huana apa ina hruai fawa a zeilo lem lo blanket chu an han nop chho zui ta a thenin e rong an lo bol ve boka chu hnulama chuan an zar zo thei ta rama tui chen ani deuh to mai an thlanga in su ve dang te bula lilian ve dewa chuan an zuk cheng bara nuam an ti tlang viau an choi na tur na an sat zo an ron phei lai mek chuan tuya tla zuk chan vat ta che u tia au tuar thom an ria rang takin an na sa chu an da an zuk chuk ve ngala li chu lian ve riu a thuk lai phei chu patling hlam som vel zet tur ani renga mi pathen khat chu an zuang thla ve supa an tui tla berla tuya pil to sia an lilu ngal sapa na zo thana po a zuang thla ve ngal a lo zoi muai to a pota pom chungin boruwa ka chuan ada chhuwa tira midang chuan an lo pui ve vat fata thom chu a re duk mai a thinge adam ti tu man an hra si lo vau ka man thlen chuan a muta a oma nemin a hnung zang de po a nem boka eng ang theilo a hnar hupin a ka a chuan a ham ta vaka be sei ang nge in a ka le hnar tang chuan tui ron chuak ta a khu khar boka a chau mel kher mai oi ate I thi to done mo ka ti mana ka van lom tak a thian nu ni ngei tur chuan a ron kwa thoka ani ro a tong pe lo aniang a tho loi ringot zo thana ai chuan a u hlek mai thei kum khat velin nula mel thazet mai khal zet mai ania nula leitling tak ero anilo a vun mol chu a nau che ka a nu te ko la chu a kor hu thana phei chuan a ko azuale mati turani a kong fe karat le among bor khal zet chuan mipa a hip viawin a rinom a mit meng chu a ti deuh ria ya a tilang sexy phian a moi chu a cha leka a sen chek boka mel thangoi ti tur ni chi lo ma se a bial pa te chuan an hau na viawang I ka chaw a te sapa hei thian pa hian a chan che a ming po ka hrelo khita in su ve te khian nia a lomom tak ani mei chia chuan a ron mel zoka an hruai tu ni om tak chuan zo thana chu ron panin tlangwal kan lom hle mai kan naw nu nai chana ani hi ate ani hi I hriat dan tur chuan kan minister pu vanlal thanga fanu tlumber ani hi ati dapa minister fanu mo a ho mai kan ti tur lom tu pon ni se kan ti ve kang alo ti ve maya muang changin an chol muna chhauta dai a tei lain engma soi bik heksu ham hai po aniange cho ane lai chuan mi pahau chuan an soi zui liama zo thanero angoi reng anga event mer vak lo apa zilna le fuina te awang hian veng chhunga po alano pan ngai to in atlom ngai thaya alang sar pol ani ve fo mi wang thuang le chapau chi ani lem lo awang hian a in tilang sar du vak lo ani zoka hon lama chuan sangten bike a khal thung an tong le ta lo an class tran ma chuan apa in an huan a hruai fawa ning ruviau ma se apa hi za ve tlat anuero athin chiat ngai la thin chereng mai aril ru thatal lom an class tran ni chuan phur zetin anin zui thla adanglam ve tlat lom an department omna chu alo hlaviau mai an zuk thlen chuan an lo om ve nak to an room tura an lut ngal rolang khola an va in mi somni panga ani mei chia chu som pakhat lek anni geography chu mi pa subject ani chin om ve mei che jinga chuan mani maya tuitla a chan chu a tei kha atel ve zo thana pei chuan alo hrele to lova sangte zokin a hril ha thlak thei class tran ni boka ursun tak chuan an zir ri lem lo in mer hriat hunatan an hmang ve boka a tei thianu se ni chuan alo la hria ni ngei turani a ron beta fata hnunga ding a tei bula chuan a han mer hriat tir vele kanun namin chan saka kalome ma se beisai inai lo ka beisai
atei chuan ati changrata a han mel kok ilaka hian be sei tur om po ka hreleinem ati ve mak a chuak zui ngala khatiang mei che chapolo tukha thiana tan po adu ozong lo minister fanu eke bale ni ro sek sek apa fapa ni ve tho sangte po chuan mak ati dewaniang voi kha chu soi zui mi pa nia mi chanchin an soi zen zen lo kar khat lai chu class an kal ve ta nuam ti chho ve zela an zirti tu te an fel bok nen a tei po ani na wange a mel wang alak chho hle ma se mi indu tok tak ani wangin tu ma chu an hlotling lem hleilawa a thian te tan chuan felin ngeina tom viau ma se mi patane ro keite ang mai ani mi pabula chuan a vot raya sanga ang mai ani zo thana pon star tu nei ve chiang zoli anuwa ang class me chia a chelo po takani ma se adan pa ngai te in anga event le chuang lo thian angina kom maya sangte an han nor viau ma se a che chang du chuang lo a bial nu thita jeni wang kha niang em lp rice artui chip chuan o sangte chuan an ti lo lawa ke chu coffee ni mai karil tram lo zo thana chuan lo ti ve supa bia lo ka thu a tei te chuan an ron mel ranga an rel le pekaniang anin bengai to mi alawa mel ma angin an khosa chuang lo bok phim khur ta che a tei chuan ati vin tuara an en thup waitress ina ke kora zo thana coffee tur kha ati bopal lo ani kati pal tak zet mi ngai dam ro ka ngai dam che wang khan ka ke kor hian ngai o le don mi mol tuk ati chiama mi zong zong chuan an lo ngei ruvek a khosa zia hi an mil lo ruk na arei to shim shima apa ni na chuangina chapau tlat atinani kati pal tak zet ani chu waitress mel khongai thlak tak chu a mu thei ngang lo nge zo thana chuan a chair chu norsonin avapana ka coffee turania ati bok man chu kalo choi don ania avatia ipa thlakhat hlo pon ka ke korman hi adei lawang zo thana chuan a thla ni hlo ka mang mai niang chu lo in rol lo mai ro in ti fel via wangai lo na salutuk ati hluka waitress chu akaya coffee chu min lo lak le mai te che enga ma ngai su ati supa katuitla min chan chuwa wang khan min thunun theina nein iloin hrengo tange katan engma inilo a ron ti shama katan phei chuan eng inilo le zual alo ti ve mak sangte mak ti atling zo thana hi tiang hian atong ngai lo angai ve hle ni ma na a tei chuan ngei ron a hlo chho ta der mai ami zenge ngal le chapau tak chuan mi alem hlol lo ani ber mai senior te nen an picnic tum te chuan zak map lovin zuwa roi ngam ma se aru ka soi sep sep bak tu ma chuan an ngam lo nge alanga pau chuan an be chengam tak tak chuang lo sangte pon bil nu nei ve le ta zo thanai ro alamal tuang zel an picnic ni chuan an senior mi lp nen an si ke ve zoi picnic ni khuwa roi chelo to ka zu in ve zau ani ti hi an veng an hrelem lo chu mini po chuan a in ve a akai phur ve deuh chu lp chuan angam har har boka mun fala anin kai chhuwa ve ngei kha seksero an manglo khoi ero anin khoi ton viau ani mel an lungoi tlat an picnic zo hnu lama ero zo thana chuan mel hriat ang pon a bengai me si lova lp po chu a beidong chom ve aniang a ron dik dak talem lo kumathara an senior te an chuaka senior an ron ni ve ta third semester ang kal that tak tak main ama zonga an lo soi le rel to an lo in tuak trau trau na chu ti hlotin zai an rel don ta an phur ngei mai mizoram khothlang lama puk an mu chua pakhat ru ro puk an ti mai lu chuak turin thlathar ni nia an jin chuak don ta he puk hi tuman an la lu chuak lawa athimin arim chia a mu chuak tu hi tlabung pa ani nge nge ru ro atam em ema mihring le ram saruang ani ber mi mak ti hloa engemaw tak puk chhunga chuan omin an ring adventure club te pon zuk tlo to in puk ko top
an thleng bik lo akhir zia hi pin an soi geography department te chuan field trip nipa formin ngen takte in an zirtir tu te an dila sponsorship te zongin atei pa ngei pon a sponsor ve ani sumlama an phang talo boka kalhun turan rel ni chuan an riteng tung mai an class anin po thlom boka an chak to ngei mai kalni tur chu aron in her chuak ta zo thana po a thoma ve kher mai apa in tongtaina ne na thla thlapa phur takin in nga khom na lam chu apan ve ta a MZU basa chuan an thu thapa an sar hruai chuan tongtaina nein an tumram panin an chuak ta a sialsuka tuk thuan an aya an hlimtlang dar khop mai atein boruak a siam le hat peka in arsa hi adai chuanglum teu arsa akara dai le ngal ka i ngai lo atia an boy ve boxi an lo ngai sak thman vak lo nge ni plate chu la loka an ma ni chauka avaluta ava chuang mi hotel nei tu ten zai an ngai lawa baka an lo ti dik bik lo boka an ngoi zui thei ram thilmak takpo an lem lo an tlan chu anu rei vak lawa chuan an mu thule ta hloma zo thane le sangte chu a hnung ber dot tu an thua sangte hian biangnu anei le to lo peka single rei ero atum lem lo an ni po chu an mu thlu ve bor bora motor rui an om lem lo thenzola an ding zuaya an kal le ngal lunglei la kal ngai lo an ni deuh thup boka an hok dak chhotan puk puyan lu phat atangin an har thasha to mai an lu thuk zela lungleya chuan an ding le zuaya mamo eng emote an lam khoma an tumram an pan le ta lunglei thlang loka kholian lo tak hauruang chu a khodung a sei hle in an ria a hauruang an pel hnu loka an mu hi le thana phairuanga thingpuyan ina muangchang vak to lovin an tlan le tapar para zandar sarivela tlabung chu an thleng ta a konga thabe to boka manhmo vak lovin an tlan boka an thleng tuang viau tho mai lacha in ngatin an in sing satanak naka zanri chu zandar kwa an ei man ta rama an chaw tlang boka an mude ngal mai atu ka ru ro puk lampanin an chuak le don ani khwa lo wara zingkar ma ni se alum hle tho mai tuk thuan anei kham chuan anin siam le ta sap sapa basin ru ro puk an thlen thei don lo awangin an mut bu te po azang thayang ber an keng kha ani renga in pu bor lukin an chuak le ta an vain mi somni pakhat an ni mai chia pariat an ni an sar hruaya akal tel boka ani hi e tiang lama tui ve tak ani boka no pang ho zinga tal nom ti mi alo ni le zel nen a phur berbera atang ani tipiragat an thlenga bangla a thil mamo turang te chu anan lei sap sapa basin thui tak lawan tlan nuwa an bungrua nen chuan an chuk ta sap sapa ke in ang kal don to ani bus driver le handyman te ero angkir le ani atuk maya valam le angai don si a vakal chau ve vak ai chuan ti in amuna an lo ngak don ani mi paho chu an bor le zuala zan an ria don awangin erong bol na bung bel le bol hlote an ken angai miau si a tuma input om lovin phur takin anin chok ta liam hloma ru ro puk hi a hlalutuk lem lo na a akal khan hi anuam fashan lova chuwang chuan tlopo lo ani renga khwala chu alum huam maya ma se phun noi an la om lo chonhutlang hera an tumram chu map en chungin an thleng ta puk chu abiru fu mai ma se engkim zir chiang to an ni awangin an hei to lem lo puk thlang kora chuan tuitlem alo om ve hlawa an zuk choya thren khatin ria buk an suala thingfom tok anom bok zo thana po ha soilovin ache zunga na tho hi chu a zei ber pol ani nge yang mei chho ero an puan in kaya chuan an tluphung mai mi paho chuan an phut bik lo an rira tram to boka erong an bol ta vat loma an chome ken dal le alu bokbon ti vel chu ol sam thayang bera siamin cho an chuma
ko thim tak tak main an eita a an eitui hlom phian mai puanin chu munlia an kaya zana thla alo eng ve kher nen meipui chepin an han ti mama sir naktuka kan lu chuak manang mo zo thana chuan ati sapa ka bei sei chu nia siama bus driver te po kha tlaya rongkal turin ka hrila zanria chu tlabunga kan ei man tura ka ngai nileng te chuan kan lu chuak man tura ngayang ati du a sir lut velo taila apoyangem rin omi chuan lo ti ve a lut tur lo chu hei chen ni vakal pe a te chuan lo ti le hlaka an nui dar ka ha sia ka pe le lo e ba ka hlau deuh rin omi chuan ati ve maya alom lo arimero a chedeuh mai thai voi khat pian ve mana ilut veang chu sar chuan ati a muturin anin sing sata hloma har satna em tok lovin zan chu an tum toy ve thei taphot an chau tlang boka an mutui phian mei che ho ero an zun donin anin kai tho zela an tho zut mai mut ero an kham ve thawang chu ni chu alo chuak le ta sur maya zo thana chu a tho ma bera midang tho ma in tui azuk choi nga veka erel abot sai ta ngala an ron tho ve ta traka an ron pui ta hloma zo thanei chu a fel re ngot mai ngoi reng hian a thok mol renga senin an ti sapa a bulading chuan ner songin in lak mak thata tumani so alo ti mak seni chuan a enjui vong rengot tinge inun na chan him tu hi I huat viole ati zui sapa mai phi turin akal ve ngala pukawa chuan an ding khom laya an thuam fam kim nen an nin tram up mai mei cherpo an hum fara sar hruaya chuan ma a hruaya an lut tanta zo thanan hnu ron dola puka an lut feltia an ma ni lo thli reng tu an pia lok far thing phena biru chu ron chuakin a biak latna chu a met nunga an lut fel chi e ati supa mi somni karon tire an ron chhuah rualin inring mit dial turani lelama mi chuan aron ti fiak thaka mizo tong an hmang lava ngai thak chian chuan chakma tong ti hei rual ero anilo puk chunga ero an zinga phok zet mai zara chuan kan lu chhuah hun chuan ka in ti thayang chu o ezol tlanga ka hoi cham viawang ati vawa a khok rum boka zara le thian te chuan ezol tlang mule thei kher angem le episode 1 atope fugitive episode 2 ziak tu toni daralte a mangai chiar tu hz ralte pukchu a ching che em kherla taka anin chui thlukhut khuta anan nui le ri thul ba kan thlok fua boka arim po thangur mai an lu thuk tela fangfar te po alom thua ru ro po angkal pel nual to mei che jinga no deuh ho chuan an rap ti hriat reng an bula mi pakal te chu an pot fun hlom mai korni om takte an han zo le ri tuila chu avot em le ngal sar hruai chuan ma a hruai zela akal chak du lem lo nula ho thamil zelin akala zo thana ma chia chuan atei akala a in ti pachang thei phian mai atlu ve khut thawa arak ve hlut lem lo ehe a malama kalte chuan an ti thota puk chu kokel rang alo om chuk mai khoi kong bernge an zong ti an buaita a engpo ni se an mazona kalzel phot chu tha an ti a angkal le ta phot puk banga te chuan milim maksak zet kerti hriat tak alo om nual zela an handin chilren rona camera po adezing ang reng viau mai adventure club te kaltop na an thleng ta engwanga top san nge an ni ti chu a hriat thei ruak lidum kuk mai lamsom ni vela thui tur alo om tatlat ani tui chu anan khoya a vo dan chu ril takani abul lei phut dupa chuan anan thu khom thapa anei tur paile tui te chu inin anin no puarte tea angkal zel dan tur an soi ho mama dar khata pel fel der to angkal thui ta viau mai
he puk hi a thuk hle ti alang reng maya rohlu engmo tak zong om nge yang mole heti em a thuk chu an siar tluanga chuan atia chu aru ka an bei sei an soi ngam lo ani thup hloma an zon ber remi lovin a om nia an rin si an zong ve top ani ber tuileu thiam lo kan omem meiche pali lai chuan ban an ron phar vara a teipo tel ve mi paho khan leupui thei in ring lo mem sar chuan risla ka ngai ti a hria a ruk tak chuan kirsan mai poi ati vak to lo ma se anau te ho tumru na chu aza sak ve boxi kan thei mai tura nga yang zo thana chuan alo ti bawa an bung ro a lai arit deuh ho chu an da chuaka tui vot el tiang leukaya puk top thleng tur chuan anin sing satamam mama meiche ho mol hi an huai sen ve reng an fakom viawani sa hruai chuan tui chu a han dai kai tanta a bil don tamai a bir vut mai lo ni a leu phei ta papa a thui over lo boka a leu kai mai votero ati mel ngang mai pakhate te in an leu ve ta sapa tlema tui thiam zual te chuan meiche tui thiam lo te chu an ron kar che don ani zo thana le a tei po chu an han in din nei ve sate a zo thana tui thiam zia hreto tu ani boka a tei chuan lo thona nei lem lo an ma chia kal remale sara te chu in ngai zong an ni a in ngai zong hi pathum lai an om ve a an tan chuan anuam ngotang ra le lama mi ten an lo khai chuak ngal zel boka har satna nei lem lo zo thana te po man mo lem lo takin an leu ve tanta a tei konga a tei pon a ban bula lo von ve vei trata ngoi rengin an leu pheita a tui vot an dai kai theita mei cherero an vom kai to awangin an chile ngala kalzai an rele ta oya avana dami chu arak thota an hual ngal trai atlusop niai a lungkhok rok deuh ani bok nen an han kai thawa dafita chuan mu anei tatlat man mo zetin damitluk na bula lunglian zet chu anam sok soka a chei ei du chau a thian ten nan ron pui vata cheile lungpui an han lum son chuan a maka tam rangka chak tlang lian pui alo omnia an kuk tara raya an vahlim em suang to an nga sot anom na lai tak chu an han dap kwal le ta a duam hian chin lem anei lo ve bok ani banga chuan milema in keranual boka sar heron en vete zo thanani an kal nai loma milem in kerbul maya chuan lungmak deuh senvur mai hi aron dok bika khoi chuan alum vut mai sangte chuan a han nem roka ari rok mai an duala an tol hnung rok mai lungbang chu atol ruaya kuang ni om tak hi alo in tung ur mai a huai sen fal chuan an pan hnaya kuang zong ani ngei mai an zon chuaka hon chuan ngam lo deuh nge anin mel hreka sar ka hong donem zo thanan tia hongang miang alo ti ve maya akal na chu anan vo chephota kuang thing chu a tha om kher mai a rei to mel nen chu chen alo la tha chu anan hong ta ru ro alo mu thana an mu fo to ma ni se kuang chunga zal ani zar wange arap om riaw niang mei che ho phei chuan an nei du der lo alubula le khazial chu la in sar hroya chuan a chiar ta a englisa a in zia wangin hria thiam lo tur om lem lo buddhist pui thiam ania heng rang ka chak te hi an sa khona thila anin hlan chhon zel ani ome lak ani chuan ala tu chunga an chia a thleng don bok le khazial chu anan chiar ve sapa an trita hru mai engpo ni se du kan thlanangai sa khona hi ka za a kei chuan ma se in thu thluk na piang ka pomang sa hroi chuan ati a sar keinin la lo maila midang hi an kal huna an la ve mai long mo
sama chuan alo ti ve a dik tak chuan an ui tlang ani pakhat theuh pon in semse din chhuah pui tham khopa lian ani tlat ani an han soi tamam mama mo phurtu berni an hre ru thum tho box si ma se kalsan ngot an ui box si sa hroya tak po hian a ui ve tho mai chutia an rik mam lai chuan boruak chu aron lum huam tamai a uap ta chur mai tor thei lo khopin an omna chu aron rim seta bok anin mel shrek tamai thok po a har satan ta tilui lo ngam mayang u ti in sar chuan thu to pasiam ta a arangin an omna chu kalsan an tum ta ani puk lu chhuwa chaka za an om ta meu lo thok a har satel tel boxi an local to na lama an let le ta a an man mo tlang kher mai mak an tia an hlau bok an hriat lo kara boruak ron dang lam ta thut chu an ngai tu na kom chung chuan chak zetin an kal ta hlok a an kal chak bok aniang tui vot mun an thleng le ta hlol mai an thu chol phota boruak pozia chho ta bok nen an halu tuk chu an tho loi mai an kal dan ang che khan tui chu an hleu le ta a sarai ten lilai tak an thlen lai tak chuan saphai lian set hi aron in vor chuak lu mai an rak ta teng tung mai sara chuan a balance a hlawin tuya tlata rem hlau lu tukla a in vai vak boxi zo thana chu zuang thlap fata saphai la a che truala rema chu dol ngei tum ni om takin amel run le ngal mezo ni nomna pakhat thian chan thi ngam chu atakin aron langta mi paho chu tuya chuan zuang thlain then khatin rema an pota then khat sara chal turin an lilu ve ngal zo thana khan sara chu azuk mana aron hleu chhuwa puin a thian ten ron pui ve ta vata saphai ven ngai bok tui tla char ngai bok puk chunga lian em silo thilmang an thlak tak chu ani ngei mai saphai chu lisir ding lam lungbanga ading ur maya arap om tak zet ma se tina du in dol du tak ni se an dol man dai chutia ron rik rap ve shim chu atum ni berin an sheta a zo thana po aleta atei hruai ngai tlat sia atei po a lo thon mel ve khop mai saphai chu amel ngot rengot mai ani hes malam en ro mel reng su ishriam kathu soi chu zo thana chuan ati supa zo thana chu amel ta khwa apa ngai mi alo ti a hre thaya alo ai kai man ani nge yang tui chu a hleu pui ta thawa samale zara ten an ron pui ta vat boka harasatna omlovin anin thlen le thei ta shame saphai ro alo om reng tha kher trolin an shilo boka kalsan mai an tumani sara po a har ta dewa an kaltran le ta tuma chu an za to lo an tong hek lo an chawa an hlau thong bok me che ho phei chu an hoi shek reng mai ama a kal atei kal mop chu amel zawa ala pa ngai zan lo ti a hria tlemin a khonga i ve biaka tong thamone ro atum lem lo darli rita an kal rei ta kher mai an chuak ve tre pangchu an mei chera mitrana kala sot mo ta hle le ngal sar ka kal thei to lo riak mayang u dini chuan ati ta thlota a thu nok mai anan kil laya zara le puyatin an kar che ta a savachiar nak an hre thei ta an hlim sot pukpon an hnai to ti an hria a eng tiala a topa puk ko tlang an thleng ta hlol mai nim chunga te chuan an tlu nok loma an tho loi mai an chaw tak zet ani chutia an mutha dam lai tak chuan tuma che to su mizo tong pai deuh hlekin aron ti ta an hoi chhuah meu chuan korpol da zet ha mi som ni vel turin silai nen an lo hual vek to an ham hai vek che chang turpon an cho hui mai an chunga thil thleng te thut chu an mu mangani ringin har chhuah mai anin bei sei ani nge yang an ngoi thapa lo na chang po an hrelo ani hmel
engwang hetiamin tingot nge in ni sa roi chuan atia kan sa khopui thiam te pu ka lutin aro lu in hai chuaka kuang la thla in thuziak in chiar bok ma se kan la chuang le ne poin khoi tholom midang keima ni aya lut ma sa po an engtin ma inti ve le ne sa roi chuan an tele shama an ni chuan engma an khoi lova tui siam an leu kai heklo tui vot zet kha tui siam alo ni don chu ani chuan engtiamin ti nge in tuma chu kan ho tu te boy pui turani Mizoram Sarkar benga thlen ma pau le in zalen ma ni mai ole thoula kan kema kan kalangai tuman thombeng cheng in siam turani lova lulul fal inom chuan in nun nakha atop ngalang ati treng chuaya poisak chu an nei mel vak lo chakma an ni ti chu chiang takin an ria santhi bahini an ni mayangem ma se Mizoram Sarkar ne nanin rem hle sia he pu ko wang ringot hi chuan an man hau lawang engmoril tak imphum ru zong a om che kang an puan in le mutbu te chu an kallamang bok khan an pu bor le taluk luka tlan cheng ang ma se an bung roken chu ari tham deuh awangin an thlen hlat arin om lem lo baka thlamon ruk na an nei ru deuh Sarkar benga thlen chuan in remna engemaw nein an zalen thai mai an in ring ani nge yang tin an laham hai deuh boka an hoi a hui ani bera puk chung avo te lul nen an thlanin a bual hu le nep to a kong chu arwal rem lo na samai si an nu ron chui du tan po chui har sa khopin a cheng chi ani khwa thim chul to a an rila tram ta hle mai an pai deuh chon to a atei thin nu se ni chu a chaw tong khong ngang to niang a thuta nok mai karila tram ati tham chala atei chuan a boy pui wat hey muang chang man kan ni lo thovat ro mizo tong pai lu tuk lo hian ama nai ber tu chuan a ron ti vin luka I mu vereng hi a tram chol ani hi ei turmin pero u kan thi mai anga sin kan rila tram atei ofiak thak lam chu an hoi ho hloma kem kan thleng trep abung ro a kha chok ro u an ho tu pa ve deuh khan nem deuh zokin a ron ti ta a ruaka a han kal ta ka chuan a zia ta dewa eng a om thabok si lo nen me cheu chuan trap deuh pur to a an kalma khan an mobile phone an khom sak veka rel ruk na man ruwa om thei zong an tap chuak vek bok silai nen ven reng an ni boka tlan chhuah tum mel an om lem lo nula tlangwal pui tling tak tak an na ni lem lo boka an huai sen tok lo po ani ma na kem chu an thleng ve ta nge a di in lian lo tak panga om vel tur hi alo ding ve fara chung in pia in lian ve deuh hleka chuan khal lutin bu pol an lo chung khom chunga chuan an thutir ta thapa eiro tia an ron da chu chaw tlem te dala chom ani mai changel na an ron da a ma se ril tram tong khong to an ni boka an hap zorang kher mai tlem chuan an om anuam ta deuh tuin tur tui umin an ron lak sak boka an chaw zual pui po akiam duak mai an kutle ke te chu an ron phuar ta mola lo dan tum na po an nei lem lo an che chang hlei thei lo ani ber an chaw luata kutle ke phuar chung chuan an mu hil ta bora anin khan nul hloma tuma anin soisial lem bik lo sawa an ron chiar naka ni aron chuaka borok po alum uap le ta chur mai anom na lai chu Mizoram chung ani an ring to lo veng tu pahni lo lu te hna chuan kan rim che ma in bual kan tu ni he tirongot chuan a hreom mai in bual kan tu atei chuan alo ti le peka antikang khopui nula nau bal ngai lo tan chuan a hreom to khat viawang puk chung boruak rim che zet kha ala chambang tlat sia an vanai siamin in bual chu an phal sak ta hlau mai ma se panga te in an kalang an thlang maya luite chu an ban thlata thama
vengtu pathumin silai nen an zui bok vengtu ten an thli reng si anin phel ruak ngam meu si lo kor chana chuan ti lo aya ti in anin bual ani ber an sabon ken alo la om lo zoka an rim che zual pui zong are che kang chu mi palam an han in bual ve a an ni zong ruakin an ti tamai azia phianang puyale Johnny te chu an phun sur sura vengtu te melpa reng chung chuan an tol zek zewa lui nar lam chu an mel chho zau zau boka voile khata an tlan ta thut mai lui nar lama chakmang khen an tlan chu an ron muman an rak tuara an zui ve ngal thil chu buai ta nuai mai raivak lawa silai voi ni apuak ta thuaya engkim chu are ta tlok mai le puyale Johnny te ruang puchungin vengtu te chu an ron chuk thata a an thian te ruang thi sen ne na in chiapi anan mu me chuan an chunga thil thleng chu an ran lo ti an hrethiam ta ani nge yang me cheu chu an tap tangal fapa anen ngai na tlang to a shom viau ang tu po tlan chua tum in le vai chuan in thian te chan ang hi in chan tur ve tho ani ruang hi va pai ro u tingal zatin an ho tu pa chu a au trial ruana kapu khonga in ruang hi kan lo phu mange pai ngot ai chuan zo thana ni an thian te ruang chu phum phal sak an ni ta a thuk lo te in leyan laya sar hruaya tong traya ruang chuan phum ta an ngai to na amang zawa soitu reng an shelo tlan chua chu ngai to ngam chi la ani heklo nilengin anin khungle tangot ngot mai sarkarin a hre to nge yanga engtika nge an chung te nen anin mule theita kang zanria tuilo deuh an ron pele a an ei lui sham kol aron phezor zora wana khopui akal ru bok chhum te chu alet buta ru asur don chiang relote a ru amal chu aron tlata fuapa asur tam tela anong khom na mun po aron fartan ta din mai kha ania angkut leke phuar ni to lem lova an thai angin an tom hul hloma ro pui vanon sur lai takin sar roi chu an ron kauta a thutam soi main an khal chuak ta engtin nge sar kha in ti don zara chuan mang an mel zet in veng tu te chu azota kan ho to pa in a muduani an ti maya atuama an tong talo an ngai tuan ang kom ti mai lo chu tlabung khotlang ro an buai ngang mai aurin na mangin zirlai no pangte bozong turin natlang ang kawa driver te khan an valam ngeya ma se nga chua awam thei si lo an langai thalo lutuk lem lo puk chu athuk de wangin an ron chuak man ri lowa an ngai dewa basa riakin an lo ngak top mai ani atuk chon hu her thleng poa an ron lan tak si lo wangin an mang ang tranta a tuma an kol tlang thei bok si lo tabunga kirin khotlang hroi tu te an pun tangot mai ani tichuan mi som borvel nen puklam an pana khwala atlai chaksi lupo lut lem lovin puk bulvel chu an dap tangota makdewin erong bol na bungbel vel letrum si in an mutbu vel chu abo diak boxi mutbu te chu puka ken lu om lo tak an ni si an ni hi khoya emo kalna turdang an nei jok emo ni le bungbel te chu ken om tak ani boxi an buai tlang kher mai chumi zan chuan an hole ta phota zana ru asur na sa mai si khang ru asur khan an hnu zong aron thup bole ta vek boxi atuka thatharin khotlang huapin an zong le ta a heti lai me khian aruk bawan ni thu chu social media le newspaper a chua aron nei zui ta boka zoram adeng chuak rang hle mai zirlai no pangle zirtir tu mi somni pani lai ruk bawan ni chu soihlo lo thei po ani lo chakma hel an ni ring an tam bera sarkar ero alangoi ru ro puk le che vel ram chu an dap chuak ti to nu ma reng motor awm lawa khwa thim thet to ti in hel ho kem kha an va po ta hlol mai
phim khur em in an ve a an huala ma se chu kem chu jing khovar tirin an rauh san vek ti an hrelo mai zawk ani chu kem ah chuan zirlai no pangte mut bu bak engma hmuh tur a awm lo ruk bo le hruai bo an ni a chiang to a zon hmuh mai theih pawh an in bei sei sir ka fanua tel ve ti hriaem tuna hian a zong tur itir lo ni chuan enge ka ti ang ti ka hrelo minister po vanlal thanga chuan thinrim zetin cm chu a bia a khur hlok mai in beng dai sham ro khai emergency meeting ka ko to a thil chu a fel mayang cm chuan lo ti dam tupa asia tirkhan engwangi nge i ko vat to lo zok he thil serious je hi kan hria ani lom ni cm mani se aza boy du to bik lo adik an bo tu ka khan cm hi hril hriat ani to ma se alo langoi puya chu tak chu a hre thiam lo ani hetia thu thang le zel din thu aron dar tak nuwa chau chet lak atum chu angai thiam thei thlot lo ani an meeting atanga darkar khata zirlai te zong turin sipai tir chua anita ani an zong hue mangchu Mizoram ala thengai reng lo awang chuan mitin tenga event ania ti dang aleng mol lo chakma lo ngaya social media lama tuan tala an ku ten tu na opposition lamin sarkar baina man ruatan an lo mangbok heti mek lai hian zo thanate ro an sar shoi tel lovin an shoi kwal ta zela an sar kha an thata nge an muto lo chu chuan ati thabar zuala sarkarin a zon chhuah hun an ngak top mai ani an shoi kwal na la chu chinchi har sa khopin na khokroka an pilin an pempheng phung to an kem pani na riak lovin zanri an aya azana zanin kem dang an pan pui le ngal thim tham hnuaya aram hnoi khokrok lu tuka kalchu khopui thalai tan phei chuan akhir khan lua dewani mi pa po anin ti pa thei meu lo mi cheu phei chu an ngik fai reng mai an kem pui beran thlen chuan khua var ti to an chaudan chu na men lo takani in pakhata an khung khom le a an mungal thor lom tuma an che chang pai lo an bo tangin ninga aliam ta chanchin thar om thei meu lo sipai tam tok tak khothlang panin anin zui koingwa ngwa then khat zol nei nia in chalten in do na ma hruai ti in thuan lo che ve reng boka oi tok omin boina pumpel dan kong lo dap tok an om chho reng boka zoram cho boi rutaviau mai Fugitive episode 3 ziak tu toni daral te a mangai sipai tam tok tak khothlang panin anin zui koingwa ngwa then khat zol nei nia in chalten in do na ma hruai ti in thuan lo che ve reng boka oi to komin boina pumpel dan kong lo dap tok an om chho reng boka zoram chu boi ru taviau mai nang hi local te kan ho tu pa ina mudu che zuli zo thanangai zong ve tu kha an ron pot tho lopa mei che zinga chuan a mel thabera a piana dik ber bok ka du lo khongain min thla ru ka du lo ti in a tap truawa silaya tin reng an nia wangin tu manan chan ngam silo kapu an du lo chung chu ti lui lo ula sarkar lamin thuan ron nei trep tong zo thana in sum thei ngang lo engma lo soisu ti pa in silai komin a chala an chu meka zuli chu angkal puita zo thana chu tlu noka a bek chu aron thi ngal puat bok a beng chu akiu vong hial ana khopang le rang takin mei cheu chuan an ron buai puya a tei chuan a puan ba chu pothlerin aron tuam sak ngal vara makalo ti deu mitmeng nel om te chiam lovin kaba karulna ni kha alo ti sapa zo thanai ro angoi reng zuli mangang aw rol chu hriat lo du te ma se an hrelo thei si lo ka du lo min pui ru no pa ka du lo min khoi su min thla ro ram huai pa ati tuara pong sual atok ti chu hai rual ani lo mi pa ho chu om muna anin se ru ngot mai silai pakhat tal zong nei ve se chuan chet an langam ve ma na veng tu panga
silaya tin reng ten an hual miau si a nun na hi chu a hlu si chet hlek pon an ron nei ngal zel si a an tan an mizo pui hmeichhe mang ang chu chan ngai na om ta lo zuli chu an ron da let to lova zan khua in an pong sual ni ma na ate ipa po minister ania an vachi har em ve mole sama chuan ati bai baya an che emang min la zong molo mai chawaniang zoi sapin lo tia tong an phal thin bok si lo an nun chu ha thlak tan nge mai Mizoram sipai te pon kem pakhat kha an ron thleng meka zon mu mai anin ring khop mai ma se sipai an ron intir ti hel hovin an hriat chuan nun rong takin chet an la le ta in sipai te hi in kaukir lo ni chuan nun na kan ren lawang ti pa a donga le som an kap thal top chu ongkar tangin an lo thlir thapa an mui an hup tlok tlok ringot mami phei chu athi dang ti ti hial ni chu video chuan cm ne na thleng rang kher mai an han in kau khom le chuk chuka ro rel dan tur po awang ta hle mai in rem kan tu e han tingot don se an thil nget chu arap thlak ma mani mi puya ponzar ala ni lawa ponzar ni ta se ngai dana in anglo khopang chung hel ho chu santi bahini lak atanga helvele chhongan ni tunge an hruai tu nia tu in nge an monga alo hiat tu manan hrelo chakma minister sankar chakma po ril ru boy mel takin avei ngut mai engma a hriat pui lo ani mai thei ramri chungchanga boina zong zong an ching fel to a chuta boina khir zetin aron nang le ta si he thil hi anamai don tlat lowang he hi shavek ro Mizorama thu nei na kan lek ko thei ma lo chuan kan kuta ta hi in chuak don lo ti hi mel lo om zet chu rap zetin an lo thlir thapa chu chu a thlen lo sham ka bei sei zo thana chuan ama hriat tok lekin a lo tia mizo in ni ve ai chuan kan nun na ka hlan phale aril rudik takani ma se soi chhuat chi ani lo tia hria tuna chuan tlan chhuat dan kong an tapangai ta ti a hailo an ma ni anin hai chhuwa lo chuan boina hi ril tel telanga hong le turan om don lo ti a hailo an sar om to lova ma se atam jok mi pan lani pathian an nei bok kong chu a om nge yang an thian te ruang chu phum adi le a phalsak an ni talo khoya nge an the thang an hrelo mi panga an hlo ta an ngai nat te vek tuna chuan mi pa pakwale meichhia pariat anita zuli an ron da kira a chaw ti alang reng mai a mel ngai a mel ngoi ringot meichhe ho chuan an mit tuian hrufap fapa engtika emo chuan an huna la thleng ve ngei om sia zanri nei lai chuan a thian te chu engemaw hrila du veng tu te chuan an hual reng si anin thiar lai pon veng tu pahnih talin an zui zel sia kong chu awang ani ma se a beidong lawang Mizoram sipai te po sarkarin kaukirin tlabunga ommun an la khuara nun na hlut sia hria in engtine mo in rem na siam dan an ngai tu ave reng ani mipui engma hra lem lo te chuan an dema na sataka soi selan lo chakmalaka tlom ta anga an ngai ani ber ani na chen po a om deuh ma se khang nun na hlut tak te kha an siam ani lawa an chung ten an hmangai ngoi lai an ni du thlan tur awang bok ani e arua aron tla phuara chu tak chu zo thana chuan rem changa man aduani veng tu te in thla da hun lai ani ti a hre boka an phuar na chu a han soya a nget kher mai ruah chu bohok hoka lpa aya tam o atiril rumol mol abulamu a thian pa sang te chu a kheu zak zawa ani po aron har an ma ni veng tu pahnih te chuan zu an ina mei an chem ve kha ania a rem deuh to wangin a thim ang reng meiso kan chomange
ati ni ngei turani pai deuh cha chungin mei chu ava chom ta a aron eng le ta deuh sang te beng bula I thei topin in sang marla ka kut phur na hi phel han tum te ati sa a nung khiran ni tlata wangin an ma ni mai chuan phel thei rual ani silo an sei sirna lama an taksa te chu an athum to a tu ni khat kalta tangkhan an khir zuala an phuar thale vek kha nia phuar lawin an mu ve reng to kha nia sangte po chuan hrethiam vatin a in siam rema zo thana kut phuar na chu a se chata nang hruya phuar ani na a nget fu mai thom nei ngam rual ani bok silo và nei thak takin ruah sur rin thom ring zual tur a khu bo hlau zoka darkar chan ve don a se chat nu chuan a phel thei ta rama sangte ha lutuk tak sakham bok si chu a tho hloi hloya zo thana chuan rang takin sangte a kut phuar na chu a phel ve ngala zuan rui to awangin an ron ngai sak vak lova an ngai a thave po aniang tlan chhuа tum om mel an mu to ngai si lova baka ruapui vanon surkara tlan chu an ring lo te chek aniang chu an mani tongin an tong le buala an nui le huk thul zo thana te po chu an van nei siamin an hmeichhia te chu an ho tu pa thin rimalaya tu ma an run la chuak lo hlau la chuak ngat se an buai zual na tur ani don sia zoin an bulami te kut phuar na theu chu an phel sak ta hloma in hrethiam ton takin tu man thom an siam lo ma se engtin nge che tan lak zel don ti chu zo thana kuta om a tei man tangkai angai donin a hria a chan chu meiche zinga a huai sen ber tlatani ma se a tei nen anin kara mi pahnih an mutlat a bulamu chu a hrilh ruwa anin hrilh chhawng ta zela minute nga vel an nga hnuwa pute u kan zuna chuak lutuk ka che tak ngial don khongai takin min zun ti ru a tei chuan a ron ti ta a veng tu te tong lai a top chot mei cher avachia an kut chu hnung lama da in an sei sir thapa an tho dep ringot tu nang huna te ti khan zung mai ro pakhat chuan ati por huara ani lo talpon ka ke kor hi min phel sakla ka zung mayang siai suk chungin aron pana a thian pa in mei chera keng a tei ke kor phel tuma aron kun chia chu a kapa na thei topin a pe ta thuaya mei cher keng a ham hai lai takin zo thana in per tho ata a han bo ngal rop midang pon ron che ngal sangte le tluang aten silai an chu ngal rap an tin tawang meile thom nei deuh ma se ruah suri na la chan him ta zela an thian te nun na lak sak tu te zinga mi ni ma se an nun na han lak sak em chu an hre tlang aniange an hmui tuam sakin an phuar hloma an bung rotlem lanai ang te siam felin silai pahnih keng chung chuan man mo zetin ruah sur kara chuan an tanin chu an chhuah san ta an chet lak hun hi zing lam dar hnih vel ania zing dar ku vela chuan ram hnuai ngopui kara an om ta thim zinga le ruah sur kara chuan kalhara sangang mai lum tok te po an om ma se kha tan in a kir le du to lo vek an ni boka an tumru tlang kher mai an thomhnaw te chu a ber le luaya an taksa hmun then khata pem le hliam an nei fur bok ma se an poisa lo an hmalam panin an kal ta ngot kha nia khonge an om ti hrelo ma se hel ho la ka tanga an tal chuak thei chu an lom to hrim mai an ril chu tram te ma se zui tu an nei ngei ton ti an hriat awangin an hmalama an kal char phota zingdariat bor vela luilian ang reng tak an thleng ta hlol mai ro in nan hu hep ma se vote hre chang lek lovin tuya chuan an in chia ta sap sapa
an bal tlang to boka zala an soi thei heklo chutia tuya an chia far lai chuan thom danglam tak an hreta a ram sangur thom ni in an hria an hoi chhuah meu chuan an chhak loka lungpui to lot lian fashan maya chuan savom lian zet pahnih an lo ding luau mai nia rang takain sa seng ngalin savom mel reng pa chuan an thawmhnaw chu an hasap sapa tuma chi ai lo turin zo thana chuan a fui pa reng boka savom pakhat zawk chu ngik hrui chungin a rawn kal thlat mai le silai kha vatin zo thana chuan a ti supa tluanga chuan ron the phei pa in ama po chuan silai pakhat zawk chu puvein savom chu an lo ma chhon dawn ta vào kama son phei vek ro thuai zo thana ati zo chi tin savom pakhat zawk po chu a ron chuk ve nula thom chuangam si lovin an thian te chuan vào kam chu an pan vat hloma van doi thlak takin siam te chuan lung a rap pial ta hlau mai atlut a thlora chutia tluk boi lai tak chuan savom pakhat zawk chuan ava bo ta rok mai le silai puak thuai a hok dut du chau savom in mihringa za lo zia chu kan hriawme le po ti main siam te mai chu a ham thler takok mai le siam te rakri po a chuai roya silai nena tlan phein savom lua chuan avalap ta ngeka tluanga pon savom pakhat zawk chu alo kap ve mial bok siam te bial pa rin a chuan a bial nu na tuar chan turin savom chu a ron bo thuaka an boi ta nuai mai nai set sota zo thana chuan savom chu atina arin a chel ngai bok ma se an thian dang te chu an ron thleng thlave thuaya an sual ron ani ber mai savom pakhat zawk ero tluanga ka na kha adin pui zo ta lo nge a let ngu ta thi ero ala thi em lo savom liam tuar chak zet chuan liam mual zong anei nual ome ma se arwala anan beita ka chuan azal ve ta shama an han in beng kang hloma siam te kai tho tuma arina vakun chu arak thot nun na nei to lo ti hriat taka abial nu mai vun thler vek chu rap te ma se akwa ta ngoya khatia siam te ya tluk lai khan man rua tur zongin vaw kam faila ya rina hi alo vei vel meka atuama in ngai sakman ni bik heklo savom la atruan alo thasep boksi nun na pakhat an chan le ta siam te ruang chu arap viau na a tuma lau le triomin an du lo sara chuan apuan ba pan te chu vala in a mai chu va khua an trap clear hlom mai eng wangin nge hel ho kuta tang khan kan tlan chhuak kher khata khan omila siam te hi la damang eng wangin nge nun na hlau bel tura kan tlan chhuak se chil nok chungin rina chuan aron ti ta piapa zo thana le tluanga bik chu amel bok silai kha eng wanga met puak vat lo nge ini zo than sang kapial nun na hi hlusin nangma wang ani hi nangma wang atile ta tuara adik eng wang nge sarkar lamin min zon chhuah hun kan nga mai lo atei of yak chuan aron ti vele rina ka hri thiam chelom ni e siam te thi hi poi ka ti tak zet ti bak zo thana chuan a soi thei lo ani chuan kirleang u ti hi chuan nun na kan hlau bel zelang kapaten nin ron zong mu emang atei bok ani rina ero abial nu ruang bula athu noka ein dom kun ngoi mai ngoi to ro zo than hi mo pu lek su ama wanga tuna nung damalom kan ni hi engma thil thlengin hrelo tluanga chuan ron ti tuara a thin rim mel hle nge ama wangin siam te yathi atei o chu achang kher mai tuma midang an tong velo ate nang kher phei hi chuan mo pu su nang phei hi chuan ati mek line zo thanan aron mit mei fat ma se mi fing tangang chu atei chuan alo man thiam ngal vek enge kei chu soiro keima wanga ruk bo kan ni ti soi tu mem ni ati ngal eta chau zetin aron din nei boka
nilowe zo thana phei chuan inun na chan to a ti soi ka tum na ni kha tluanga chuan lo ti thave maya ani chuan le tang u min ron zon chua hun nga kang u arei to lawang a te chuan ati a midang chu amel kwal pa boka ole soi kan tum thawa tun hi soina hun thatak ani po aniange ni zana zanri kan eilaya zo thana nen kan zukin thiar khan thilmak tak kan hmuni kanin thiar na atanga kan ron chau khan an ho tu pa omna ina khan sar hruaya le midang pakhat kan la hmu ngai lo kan hmu a atira chuan kan lom ruviawa ala thi lo wangte chuan beiseina kan nei pha a ma se an ho tu pa in ani chuan kan that phiar angani mailom naktu ka tangin pakhat te in kan thatang ati ria wang chuan kan ding chota ngai thlak zel chak na in kan khata chuan lama wang si zo thana hian fing takin apumatin na der ta ringota leya chuan atlua a vel tangol ngola zo thana an boi pui vel chung chuan an thu soi tlem chu kalo hre theita ani sa hroyan engpo ni se in thil tum a hlo thling lo ani point ka chan pol kha ka hmungei turani ati ri le Mizoram sarkar chuan sipaya kaukira ma se in rem na kan du angin min siam pui atum chuang lo boka heng zirlai te hian tangkai na an nei to lo kan nor nat angai don ti alang renga ni khata nunna pakhat zelin kan norang som an thi chuan sarkar ngoi reng thei hau lawang an ti ri chu kan hre thei ta ani sa hroya chuan min ron mu kan hlau em awangin zo thana pumna po are chop chil ngala ti khan kan din mun kan hriat ta ka chuan kong dang kan nei talawani kan tlan chuak lawani chuan kan thi vek don chu wanga hetia tlan chuak hi kan ni tluanga chuan ati dap mai an siar kha ani boka tongkam ma thiam ba ka a intimitak thiam boka athu soi chuan danglam na zonga thlen chiang khop mai chu in soi theilo em ni atira te khan harina chuan ala ti tralla soina hun alo mem ni zan kho in ro surkara thimji nga kan tlana ti hian kan cholve chawnia tluanga o chu anel vak to bik lo ke chu kala oi theilo engtin nge sar chuan min phatsan thei sarkar po chuan enga ti nge sipaya kaukir chakpur chungin dami chuan ron ti ve a eng po ni se thian te u ke chu chakma hel ho kuta thi ai chuan ram palai lenga thi ka thlang zok ka kal zel dona kirin du chuan kan dang lawang cheu ke ero ka kal zel don zo thana chuan in ring tok takin aron ti ta a zui du mel an pu vek leile na man ruan nei silova siam tei ruang chu lungin an khua molin cross an siama an zinga felle pathian tri ber hruai chuan tong traina toite a manga an kalsan don ta rina ero angoi tlata ana ti an hria an khongai tak zetani sama le zo thana chemte pai mangin savam sa chu an chana an ril chu tram viau ma se silayan ka po awang khan zui tu ten ron thlen mai an hlawa savam sa an duang tok an le hnuin kalan siam tan ta luimong lam chu an zo thlazela ti hian zo ngatila luilian zo kan zuk po mai ka beisei chuta chuan min zon chua theina tur man ruwa te po kan mu thei mai thei sin mihring tu te emo po tia a thian te hnem chungin zo thana chuan silai pu chungin ma hruaya silai pakhat zoka khan muriat chi alo om ni in tluanga khan savom ka nan a hmang zo vek thi pui lo chi po zuk ni lo chuan dar som bor vel ani arinom an chau tlang to boka luile luin fin na laya chuan cholin tuk thuan an rel ta a bu fayan nei lova bungbel an nei hek lo an lighter la al thei lok lo zui ruin anan hu nep sia atopa a al tasham mayan chema an savom sa chuan hem min ta a ril tram tong khong to na fam chuan du lo soi thei to ni hek lo le mei che ho po chuan an ke ve ton to na
thil tui lo uchuak ani lem lo boka tra madom viau mai reivak lo an chawlh hnu in luimawng lam bawk chu an zawh leh ta zela ka fapa chu ala damangem le an kal dawn zana kamu mang kha tha lo reng ani damin ka hmu le angem le pimawi tei chuan mitui tla chungin a ti a zothana farnu le an nau pawh anin hru ve fap mai pa berero angawi ngula a hmela chuan na a tuar ve hle tho ti a lang kan sarkar hian a ngaih tha em lawang chu mamanu in sum ro tawngtai tamangai ani mai a lo ti a tinge zong turai kal mai lo midang a thian te chung te pawh hian zawn an duh ve vekang sarkar ngaih chan kher ngai em ni in ron khawm ula zong mai ta cheu an pa demna oka tel sarkarin rem ati tat lawatin ani a lo ti chuai raya sarkar chu an dem em dem om tak pawh ani ve renga a chan puang zar silova sipai an ko kir ngot kha mi tam tak ngai dan ani lo khopa mipui thinrim chu thunun hlei thei pawh ani lo ma se sarkar hian dem om lo na nei ve tlat bok si ani helai kar hre ve lo te le hre si te boruak in nok vel hi a ha thlak ve khopang le puwan lal thanga pawh a mu mal lo top mai a vei seka a chala dom le vung thin a te u te ho le anu chu an meng sen rama an farnu le lai zon an duat ron chu engtin tak om zelang mo damin an hmul angem pathian chauh lo chuan chu zona chu an chang thei lawang sar engkim hi puan zar mai chi ani lo mo mipui thinrim hi kan dol zo rengin ka ring lo home minister chuan ati chuara ni e ril ruwa buai tak zetani puang zar ta ila mipui tam zawk hian in dawan thlang ngei dawn sankhara la in puang zar ri lo tur le a chin fel tur thu in ngen na aron siam ve reng bok si eng pawh ni se voin lama chan chin kan ngai chang le anga thil tik lo emaw nun na chan an om le chuan ani ni turin sipai kan tirang ati ta faka amutlem ti hriat takin amit chu a sen rama amit hnuai lam pawh a val kulh mai sar hruai kha mak kala ti reng a tir phat atang khan an lo plan vek ani om sia dami chuan a ron ti thuta an boruak uap chur pawh a kiam deuh nia a fel te reng nen ka ngai to hian ngai bel tura a om lai om pawh ka hrem mi alo zara chuan a ron ti ve boka ngai bel thei tur chuan puka kan om laia rang ka chak kan hmu chhuah lak a hre dana khan kei chu ka ring hlel ta deuh tlat thilrim chhia kha ron om ma se pakhat theuh tal khan kengila kan chhuah thei tho ka ringa sin sama chuan a ron ti ve bawa an soizui nak lai chuan ngoi ru zothana na ron ti rual chuan an ngoi thap an ding hal chot boka tong thawm ni awm tak an hreta arangin vaukam hrui hmunah chuan an in zui lut ta dama hrui hnok kar atang chuan tong thawm lo chhuahna lam chu an va bia mi pahnih an rawn langa silai an pu ve kawr pawl erawh an ha lo chakma tawngin an tawng mola tuite chu inin an in sil thlam daia chuti lai tak chuan kawr pawl ha mi panga an rawn chhuk ta mai an va in nang ching teuh ther em chakma tawngin an in be hlawma thil an zawt ani nge yang an lu an thing nuta an tang tlan chhuak te an hmuh lo thu an hrilh ani nge yang an bih rukna chu a him ta lo riau ron hoi chho se an ron hmu nge yang tih tur ani hrui zam hnok zet chu duain ala hnok tawk lo ani an van nei siamin kawr pawl ha ho chuan luimawng lam an pan ta diala an thahuai mai mi pahnih te pawh an in sil zawh an lo kalna lam lui peng pakhatah chuan an in zui liam ve ta a luimawng lam zawh zel chu a him ta lo phot zothana chuan a ti sapa khua thim lek tawh riah buk an sual ngai dawn ani khang mi panga te baka khan midang an ron chhuk le mai thei ti in
nichina mi pahnih te lo kalna lui te peng korah chuan an in zui chho ta ngawta kawr chu a chheng che ang reng em a an tlu mai hmeichhe ho hi an pachang reuh ngawt mai dama chhuah leh ngei an tum ruh ve hle tih a hriat a tawpa kawr kam hmun zawl chinah buk ram tawh lam hi an thleng ta hlol mai an thaw huai hlawm a chu buk chu a lian lo na a eng tin emaw an mut theih mai a rinawm zanriah tur pawh savam sa an ei bang kha tlem a la awm a an hem hmin leh a an tram zualpui tih reh nan chang tam bik awm lovin an in sem thlap a an zia ta deuh e thla chu a eng deuh ruai a mei pawh an chem ngam lo ral khatah chingpir nu a rawn hram dut a la hrengai lo an tam zawk awangin an phu dual mai an phawk hru bawk zothana chuan a han hrilh fiah a an thaw huai mai mutzai an rel dawn ta a sir lam ve ah zothana leh tluanga an mu a a lai lumah hmeichhe ho a rema leh sarah bakah mami leh sama hi in ngai zawng an ni a rin a bial nu siam ta erawh ramsa nun rawng kawtah a thit a si a an ngaih tuahna kawm mawlh chungin an mu hil ve ta hlawm a